nine artist pha ibingani artist bezipha nanza phetsa kwami oh thetha ke mkhulu awustrongfaka phansi artist bibhayi usitya silungile nostars yamlandela uthembele gqirheni u24/7 emakhala esiyaphambili njenge-ambulance umfana kabhose kotshisha komdaco omyeni ondosela ikhali sencwadi kwandima endibaneni wow kawuthetha isitori sakho semculo isuka kule nto yakho nomculo okay ukuqala komculo ngiqale ngo-2020 kodwa andiqala ngapha ukuzibona ukuthi ndingakwazi ukucula okanye le nto yomculo ndiyayifuna ngo-2016 umkhulu wam uqale ukucula igama lakhe ngumabhonasi okay uzibiza ngoba ngumabhonasi wendiya abengcono bethi amabhonasi wendiya maninzi kakhulu ndiqale ukuxhenzela yena ngo-2016 xhenzela amabhonasi ewe sihamba imigidi nemitshato sixhenza ngo-2018 ndanyuka ndaya eKapa ndafika eKapa ndadibana nomfana wakwamalizo umfana kwaXhakana umalizo igama lakhe kuthiwa nguSigejegeje naye udlala le ntambo ndiyidlalayo wandifundisa isiginci emveni bendifundise isiginci ndamxelela into yobana ngoku ndi-right masihambe sistudio ndiyocula wandinike elo thuba ndayocula ngo-2020 okay i-album yokuqala eyayisithi Amadikazi ithi le mali obuyisebenza ityena Amadikazi awenza nganto ekhaya mavela nguwe lutyana lomadikazi mavela nguwe ke lutyana ngobani manje iqale apho ke ndaba ngo-2020 akukhange iphinde ime njengoba ngoku ndine-albums 5 ne-EP ne-single tracks ingoma zami more than 56 yeah umculo wami ke ngumculo osezingeni elikhulu eliphezulu unobangela banditsho akukho apho ungafumaneki khona ndicela iqonga lomculo ngoku ndikhangela umculo wakho ngoku iya ku-YouTube ubhale baphansi uye ku-Spotify ubhale baphansi uya ku-Deezer uya ku-Amazon uya ku-Tidal naku-Spotify ndibhala ku-Dito uyafumaneka sikhangela ingoma zikabani ngoku baphansi sikhangela ingoma zikabaphansi yho yididi mna ngoku baphansi angomuntu ongutata ba kuze njani uzodibana kwamfundisi bendisendleleni eza ekhayeni ndifumana ifoni kubhuto endimhloniphe kakhulu ongumsasazi sehlulekile isikhali ewe ngubaphansi sohlulekile